Voici un nouvel épisode de notre série chromatique dans Bleu Up, et après le bleu, le rouge, le vert et le jaune, place cette semaine au violet. Car du violet au cinéma il y en a, et pas seulement dans le film Bleu Up. Du violet présent par petites touches, une lettre dans les lois de l'attraction, ou du violet qui envahit tout dans La 10e victime d'Héliopétrie. Oui, du violet et ses nuances, mauve, lilas, pourpre, parme, en veux-tu, en voilà, de quoi bien évidemment faire un petit point sur la question. Alors pour commencer, le violet, couleur auparavant rare et précieuse, a souvent symbolisé la royauté, ce que l'on peut voir au masculin avec le roi Jean Marais dans Peau d'âne, ou ce que l'on peut voir au féminin et en animation avec la princesse Elsa dans La Reine des Neiges. Dans le même ordre d'idées, le violet est aussi une couleur liée à l'Église et accompagne souvent les membres du clergé, par exemple en Italie avec Nanni Moretti dans La Messe est finie, ou sur un mode plus parodique dans le nord de la France avec Bruno Dumont dans la série Petit Quinquin. La famille Le Bleu. C'est que le violet est signe de préciosité, de luxe, presque de faste, comme le montre Wes Anderson dans Grand Budapest Hotel. Truly. Cela dit, des motels plus modestes, comme celui de The Florida Project, peuvent aussi être violets, en plan large ou en plan plus serré. Mais quoi d'autre ? Eh bien, de nombreux personnages de l'histoire du cinéma sont violets, des personnages souvent bienveillants, comme la peur, très attentive, dans Vice Versa. Mais le violet accompagne aussi et plus sûrement des personnages plus malveillants, voire maléfiques, comme la sorcière dans La Belle au bois dormant, ou comme le Joker, ici sous les traits de Jack Nicholson, dans Batman. Enfin, n'oublions pas, dans Monstres et compagnie, Léon, qui est lui aussi violet, et lui aussi peu sympathique. Mais à part ça, eh bien le violet, couleur paradoxale qui mélange la fougue du rouge et l'apaisement du bleu, est parfois, souvent lié à l'angoisse. Cette scène de peur enfantine, dans Le Amer d'Hélène Catté et Bruno Forzani, le montre bien, avec du bleu et du rouge au bord du lit, et le plan suivant le mélange, le trouble et la peur, symbolisés par une porte violette. Ce qui nous fait penser à 6 femmes pour l'assassin de Mario Bava, cinéaste de la couleur s'il en est, avec la peur qui se manifeste tout d'abord par petites touches au sol, puis le violet qui envahit tout une fois le tueur en action. Ainsi, le violet est une couleur liée à la mort et au deuil. Dans le Careful de Guy Maddin, la couleur teinte entièrement le suicide du personnage principal au bord de la falaise. Un violet omniprésent également lors de la tentative de suicide de Teresa Russell dans Enquête sur une passion de Nicolas Roeg avec Art Carfunkel. Et puis la veillée funèbre, anxiogène pour Marlon Brando au milieu d'hortensia violet dans Le Dernier Tango à Paris. Et c'est aussi pourquoi le violet infuse tant le vertigo d'Alfred Hitchcock, film sur un deuil impossible, du violet dans le portrait de Carlota Valdés, dans la robe que porte Kim Novak au restaurant, jusqu'au violet presque bleu qui envahit le cauchemar de James Stewart, le malaise et la peur toujours. Mais encore, eh bien, traditionnellement, le violet est une couleur liée au mystère, au surnaturel, à l'ésotérisme, et elle accompagne du coup nombre de scènes de passage vers une autre dimension. C'est le voyage de Jonathan Harker dans le Dracula de Francis Coppola, hanté par les yeux violets du comte Dracula, comme un mauvais présage, ou c'est la couleur violette, présente dès le générique début de La Chute de la Maison Usher, version Roger Corman, pour dire l'entrée dans un monde souterrain plus incertain. De même, dans le From Beyond de Stuart Gordon, adapté de Lovecraft, Jeffrey Combs découvre un au-delà marqué par le violet. Tout comme la famille Garner, emmenée par Nicolas Cage, découvre dans Color Out of Space, là aussi adapté de Lovecraft, une météorite violette qui n'annonce rien de bon. Et puis pour rester avec Nicolas Cage, n'oublions pas Mandy de Panos Cosmatos,
et son affrontement final particulièrement éprouvant en plein enfer violet. Enfin, pour sortir un peu du cinéma d'horreur, citons d'autres célèbres scènes de passage dans une autre dimension liée au mélange du violet. Dans 2001, l'Odyssée de l'espace, Dave Bowman plonge dans l'espace infini, dans une ambiance chromatique marquée par le violet. De même, dans Alice au Pays des Merveilles, version Disney, Alice descend dans les profondeurs à la découverte d'un autre monde dans des teintes là aussi violettes. Un peu comme Ed Harris dans Abyss de James Cameron, qui plonge lui aussi dans les profondeurs avant de rencontrer des aliens, eux aussi très violets. Mais à part ça, eh bien nous évoquions le violet, couleur du mélange, pour dire la transformation et la découverte, alors évoquons les choses de l'amour, et par exemple la transformation de Sissy Spacek dans Carrie, avec de jolis reflets violets sur son visage, signe d'une confusion, un trouble naissant. Tout comme dans Vacances à Venise de David Lean, les feux d'artifice bleus et rouges qui se mélangent pour dire là aussi le trouble amoureux. Et puis plus concret encore, le mélange, l'interaction du bleu et du rouge sur les corps dans cette scène de sexe entre Nick Nolte et Jessica Lange dans Les Nerfs à vif, ou dans cette autre scène de sexe, Violette, dans Sailor et Lula. Et puis l'adultère, souvent, a été montré teinté de violet pour dire l'hésitation et le passage à l'acte. Dans Coup de cœur par exemple, Frédéric Forrest entrevoit une liaison parallèle avec Nastasia Kinski dans une ambiance chromatique très violette. Enfin, le Eyes Wide Shut de Stanley Kubrick joue lui aussi de ce même mélange pour dire le trouble de l'adultère, avec un foyer familial composé au départ de couleurs rouges et bleues bien distinctes, et puis bientôt la rencontre et la tentation avec Vanessa Shaw, toutes de violet vêtues, puis la soirée orgiaque, marquée là aussi par la couleur violette. Please, come forward. Et enfin le retour dans le foyer familial avec une ambiance chromatique désormais mélangée. Enfin, dans un registre proche, la jalousie, au cinéma, s'accompagne de teintes violettes, comme on peut le voir dans le film inachevé d'Henri-Georges Clouzot, L'Enfer, avec les visions troublées et mélangées de Serge Reggiani, mari fou de jalousie. Ou plus discret, dans La Prisonnière, toujours d'Henri-Georges Clouzot, avec cette autre vision trouble de la jalousie, avec de discrets éclats de violet. Mais alors, qu'est-ce qui reste? Eh bien, nous. Enfin, citons cette autre scène de jalousie dans le Hero de Zhang Yimou, avec une couleur de drap saisissante qui dissimule les amants. Bon, sans doute un drap plus magenta rosé que violet, mais nous tenions quand même à citer cette scène. Enfin, terminons ce tour d'horizon chromatique par les luttes féministes qui ont historiquement souvent été accompagnées par le violet. Par exemple, le soulèvement des suffragettes pour le droit de vote des femmes au début du XXe siècle en Grande-Bretagne, raconté ici dans le film de Sarah Gavron, Les suffragettes, avec ses scènes de manifestation marquées par de multiples touches de violet disséminées ici et là. À part ça, autre symbole et autre affirmation, le violet est aussi une couleur liée à l'homosexualité et plus particulièrement l'homosexualité féminine, d'où la présence récurrente de violet dans certains films d'amour au féminin, dans Naissance des pieuvres de Céline Sciamma par exemple, ce rideau de douche violet qui obstrue le visage et le corps de la jeune Marie, mais aussi dans Bound, des sœurs Wachowski, ce mur et ce papier peint violet pour accompagner la première rencontre entre Gina Gershon et Jennifer Tilly, laquelle se prénomme d'ailleurs Violette. Thanks. My pleasure. Ou encore dans La Belle Saison de Catherine Corsini, ce passage à l'acte pour Cécile de France et Isia Higelin, toutes de violet vêtues. Bref, si on ajoute le chapeau de Rose dans Titanic et le bonnet de Nicolas dans Les Amours imaginaires, si on ajoute la robe de Romy Schneider dans Max et les ferrailleurs et la tenue d'Elizabeth Taylor, qui avait les yeux violets, c'est connu, dans Le miroir se brisa, et les tenues de Joe Wong et ses amis dans Histoire de fantômes chinois,
Si on ajoute le sabre laser de Samuel L. Jackson dans Star Wars, et la pierre du pouvoir dans les Avengers, si on ajoute la fleur en ouverture de 8 femmes, et les fleurs en clôture de la couleur pourpre, mais aussi les cheveux de la mère d'Alex dans Orange Mécanique, et ceux de Hit Girl dans Kick-Ass, Okay, you can't. et puis le taxi dans Un taxi mauve, et la voiture plus moderne dans Fast and Furious, et puis les rues pavées de Dick Tracy, et la jetée dans Spring Breakers, ou encore le tapis de Blue Velvet, et la moquette de John Wick, mais aussi les murs d'As Tears Go By, et les toilettes de Lola, une femme allemande, sans oublier le papier peint des parapluies de Cherbourg, ici ou là, ici ou là. On peut dire que le violet est au cinéma partout, et on s'en veut déjà de ne pas avoir cité la tenue violette de Natalie Wood dans La prisonnière du désert, tiraillée entre deux communautés, le mélange toujours, mais aussi la transformation de Jerry Lewis dans Dr. Jerry et Mr. Love, taches bleues et rouges sur sa blouse blanche, puis l'entrée, une fois la transformation avérée, dans une boîte de nuit logiquement violette. Oui, le violet est bel et bien partout, chez Vera Kitilova dans Les Petites Marguerites, chez Michelangelo Antonioni dans Le Mystère Oberwald, chez Bertrand Mandico dans Les Garçons Sauvages, et puis tiens, Cemetery of Splendor, The Neon Demon, Blade Runner 2049, Avatar, Lost River. Oui, le violet partout, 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 et même dans les lunettes de Faye Dunaway, dans l'arrangement d'Elia Kazan. Et tout ceci nous a, comme d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti avec John Turturro, alias Jesus, dans The Big Lebowski et sa légendaire combinaison. C'est parti, disions-nous, pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures scènes violettes de l'histoire du cinéma, en tous les cas pour nous. Por el camino del desierto, el viento me despeina, suave aroma de colita, nada de la vie. Notre numéro 5, nous n'en avons pas encore tout à fait fini avec Jacques Demy, car les parapluies de Cherbourg, certes, mais aussi une maison close violette dans Model Shop, un pull dans Une chambre en ville, et de nombreuses tenues, évidemment, dans Les Demoiselles de Rochefort, mais enfin il y a surtout, dans Peau d'âne, la robe mauve de Delphine Seyrig, fée des lilas, qui a de judicieux conseils à donner et à chanter à une Catherine Deneuve quelque peu désemparée. La situation mérite attention. Mon enfant, on n'épouse jamais ses parents. Vous aimez votre père, je comprends. Quelles que soient vos raisons, quels que soient pour lui vos sentiments. Mon enfant, on n'épouse pas plus sa maman. On dit que traditionnellement, des questions de culture et de législature décidèrent en leur temps qu'on ne mariait pas les filles avec leur papa. Un prince, une bergère peuvent bien s'accorder quelquefois, mais une fille et son père, c'est ma foi, un échec assuré, une progéniture altérée. Mon enfant, il vous faut oublier à présent ces fantasmes démoralisants, et vous rencontrerez un charmant va-nu-pied ou un prince mendiant. Mais de grâce, oubliez cet hymen insensé. Mon enfant, la vie vous offrira ses présents, mais il vous faudra auparavant vous conformer au plan que j'ai conçu pour vous savamment. Mon enfant, ne craignez pas les égarements. Je vais vous éclairer brillamment. Je vais vous protéger, j'ai pour vous un chemin par mes soins tout tracé. Mais de grâce, écoutez, j'ai tout manigancé. Ne vous tourmentez plus, il ne vous arrivera rien de fâcheux si vous suivez fidèlement mes conseils. Vous croyez? Les fées ont toujours raison. Notre numéro 4, de très nombreuses scènes dansées de l'histoire du cinéma sont liées au violet. Des danses à plusieurs à Hollywood, dans Mulholland Drive par exemple, ou à Bollywood, dans La famille indienne de Karan Johar,
ou des danses à deux, par exemple entre Gene Kelly et Debbie Reynolds dans Chantons sous la pluie, mais aussi des danses seules, ou presque, pour Vincent Lindon dans Titane, ou pour John Travolta dans Staying Alive, au milieu des néons violets. Et puis, il y a dans La danseuse de Stéphanie Di Giusto cette saisissante scène de danse sur scène de Soko, alias Loy Fuller, une scène comme une ode au mélange de couleurs qui va aboutir par le mouvement au violet, mélange musical également, Max Richter se mêlant à Vivaldi, mélange enfin de sentiments contradictoires entre grâce et effort, entre joie et souffrance. Notre numéro 3 concerne L'étau d'Alfred Hitchcock. Bon, pas le meilleur film du maître du suspense, certes, mais il contient pourtant l'une des plus belles scènes de sa filmographie, la mort de Juanita, filmée en plongée et dans le silence, avec une robe violette pour dire l'écoulement du sang, mais aussi l'épanouissement d'une fleur, le paradoxe du violet, toujours. Hello, who's this? Oh, Senor Devereaux. Senora de Cordova? I'm afraid not. Something has happened. She's dead. Shot. Senor Parra, he is gone. Notre numéro 2, un film que nous avons soigneusement gardé pour le top, West Side Story de Robert Wise et Jérôme Robbins, film très violet et notamment dans cette scène centrale, Tony, très proche des Jets, vient de tomber amoureux de Maria, très proche des Sharks, d'où dilemme, confusion, mélange, synthétisé en un saisissant changement chromatique. Maria, I've just met a girl named Maria, and suddenly that name will never be the same to me. Maria, I've just kissed a girl named Maria, and suddenly I found how wonderful a sound can be. Maria, say it loud and there's music playing. Say it soft and it's almost like praying. Maria, I'll never stop saying Maria. Enfin, notre numéro 1 commence par cet étrange constat. En 12 années d'existence et plus de 1000 sujets traités, nous n'avions encore jamais vraiment évoqué Prince dans Blow Up. Ce sujet chromatique est donc l'occasion de réparer l'anomalie, alors la chanson Purple Rain dans le film éponyme d'Albert Magnoli pour un souvenir adolescent indélébile que voici dans toute sa longueur, parce que c'est lui, Prince Rogers Nelson donc, dans ses œuvres, baigné, plongé, enveloppé dans une pluie violette pour l'éternité.
seem to make up your mind. I think you better close it. Let me guide you to the purple rain.